Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran kanama kanaki asin kang Espiritu Santo. Amen. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasagbuag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asing kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan an samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan an mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan an sa indang mga amunisyon, an mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan. Na sunodon an lay kan banwaan, asin galangan an kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable, asin galangan ang diritso kang gabos na tawo, na makuaan ranga asin kusog, kan mga nagiinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man, na ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabo sinahagad mi, sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, Domingo, ikatresing simana, kan ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga masentention, siyo po ang mga minasunod, mga pasasalamat, for the Feast of Perpetual Help, dulot ni Christine and Daniel Napili, for the Feast of Perpetual Help, dulot ni Alfredo and Annette Monsalve and family. Mga pasasalamat, offered by the following: Lorna Ebdani and family, Mr. and Mrs. Elpidio Ramos Jr. and family, Peña family, April Karen, Analisa Archaga Borele, for the good health received by the Mendizaval family, for a special intention for healing of Judine Azuelo, offered by Peña family, special intention by Christine Ramboyong, by Pasita Palangka, Helen Tan, Amelia Ngo, Teresita Bos and family, and Anonymous, for fast recovery of Noskika Oyardo, by Arana Paderilla family, for fast recovery of Pearl Oira, by Agnes Grace Patriarca, for the eternal repose of the following soul: Elena and all souls, dulot ni Lorna Ebdani in family, Reynaldo Sr., dulot ni Gia Joy Gianan, Roslyn, dulot ni Agnes Grace Patriarca, Roger Sr., Rosario Jose, Manuel Dominadora and all souls, dulot ni Arlene Relosio and family, Salvador Magna Rodel, all souls, dulot ni Analisa Archaga and Borili. Matindog po ang gabos para sa Angelus.
The angel of the Lord declared unto Mary, The Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please be seated po muna. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ang pagiging disipulo sa rong konkretong paagi ng pamumuhay, na igwanin pagsakripisyo, paglingkod asing kaimbudan. Sa pagpili ki Kristo araw-aldaw, minahiras kita sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Lugod, tugutan ta siya, na baguhon ang satong mga puso, dawaan pinakasadit na mga gibo nin pagkamuot. Kung ginigibo para sa iya, nagiging makahulugan. Matindog po ang gabos para sa pagpuon.
sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ako ang tans to mga kasalan, tanganay magkani ko kita sa pagsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan tang Diyos. Mayrak managod sa tuon, Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa tao makasalahan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nagpapara kan mga kasala, ang kinaban ako ang samo, ako at samo, aking mahirap, na nagtutukan sa toho ka naman, mahirapi kami, ay kasanan man ang kasanan kagurang na, ikasanan o kahalang ka, Yesu Kristo kaiba,
kita. O Dios, namiibig kami na huli kan grasya nin pag-ampon. Binuot mo kami na magi mga aki inin bunyag, warasa na dai matahuban, kan diklom ding kaputikan, alagad paragos kaming mahiling na naghahana, na nagdadanay sa banaag ning katotoohan, uli kay Jesu-Cristo kagarang nanyamo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang marahay na pagkontinuar kan babaing sunamita, nagpapahiling ning pagtubod, na nagmimidbid kan presensya nin Diyos sa iyang mensahero. An sa iyang pagkabukas palad, nagiging agihan, nin dai linalauman na bendisyon, asin bagong buhay. Ang Diyos minasimbag sa pagiging bukas, asin pagtiwala, na may biyaya na lampas sa linalauman nin tawo. An enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hade. Sarong aldaw, nagduman si Eliseo sa Shunem, kung saan nag-eerok ang sarong mayaman na babae. Inalok niya si Eliseo na magkakan, asin magpuon kaidto, dumana siya nagkakan sa harong kan babae kung nagduduman siya sa Shunem. Nagsabi ang babae sa iyang agom, Nahihiling ko na sarong banal na lalaki ng Diyos, ang danay na naghahapit digdi, magibo kita sa atop nin sarong sadit na kwarto, asing bugtakan ta nin higdaan, lamesa, tukawan, saka ilawan. Pagdalaw niya sa to, diyan siya magpapahingalo. Sarong aldaw, nagbalik sa Shunem si Eliseo, asin nagduman sa iyang kwarto, tanganing magpahingalo. Hinapot ni Eliseo si Gehazi, "Kunsiring, ano ang ikakatabang ko sa iya?" Nagsimpag si Gehazi, "Mayo siya nin aking lalaki, asin gurang na ang sa iyang agong." Padigdiha siya ang pagbuot ni Eliseo. Nagduman ang babae, saka nagtindog sa may pintuan. Nagsabi sa iya si Eliseo, "Sa siring kaining panahon, sa sunod na taon, mangangaki ka nin sarong lalaki." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aawiton ko sagod paman ang si imong pagkaherak kagurangnan. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkahera kagurangnan. An karahayan buot kan kagurangnan, aawiton ko sagkod paman. Sa sunod-sunod na kapag-arakian, ipapamareta kan sa kunguso an sa imong katotoohan. Ta nagsasabi ako, para sagkod paman itutugdok ang karahayan buot, sa kalangitan papapusugon ang sa imong katotoohan. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkahera kagurangnan. Paladan ang banwaan na tatao magpataratara na naglalakaw kagurangnan. Sa liwanag kan si imong lalawgon, sa imong ngaran magayagaya sindabilog na aldaw, asin sa imong kasuriputan magpapalangkaw. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkahera kagurangnan. Taika ang pagpagayon kan sa indang kusog, sa imong pagmarhay itutuon ang sa imong ansamong sungay, ta sa kagurangnan ansamong kalasag, sa banal nin Israel ansamong hade. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkahera kagurangnan. Pinapagirumdom ni San Pablo ang mga paratubod na anbunyag sa rong tunay na partisipasyon sa pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. An buhay Kristiyano, iyo an padagos na pagkagadan sa kasalan, asin pagbangon sa bagong pahaagi nin pamumuhay, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Magdugang, di ininduaram nakitang mga binunyagan kay Kristo Jesus, binunyagan man sa iyang kagadanan. Kaya inulubong kita kaiba ni Kristo sa paagi kan bunyag sa kagadanan. Tanganing arog sa iya na binuhay liwat kan kamurawayan kan Ama.
kita man pwedeng magkaigwanin bagong buhay. Kung kita nagadan kaiba ni Kristo, nananarig kita na mabubuhay man kita kaiba niya. Huli taaram ta na si Kristo binuhay liwat, asin dainan ng God magagadan. Mayo ng kapangyarihan sa iyaan kagadanan. Kan magadan si Kristo, makasaro sa na siyang nagadan para sa kasalan. Alagad ang buhay niya ngunyan, buhay para sa Diyos. Kaya ibilang manindong kamugadan sa kasalan alagad buhay sa Diyos. Huli kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, ana mo moot sa sayang ama o ina, naurog pa sako, bakong maninigo ay maging disipulo ko. Ana mo moot sa sayang aking lalaki o babae, urog pa sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Anday magpasan kan sayang krus, asin magsunod sako, bakong maninigo na maging disipulo ko. Ang nagpapalaga sa sayang buhay, mawawaraan kayan. Ang nawawaranin buhay, huli sako, makakamit kayan. An minaako sa indo, minaako man sako, an minaako sako, minaako sa nagsugo sako. An minaako sa propeta rin Diyos, huli ta siya propeta rin Diyos, babalusan siring sa propeta. An minaako nin taong matanos, huli ta siya matanos, babalusan siring sa tawong matanos. Kan sa isay man na magpainom nin maski sarong basong tubig sa saro kan pinakasadit na disipulo, ulita siya sa kong disipulo, totoong maako nin balos. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Yan po sa aga 29 kang Hunyo. Yun na po ang simula kan celebration kang 75th anniversary o Diamond Jubilee kan sa tong diocese. Kaya dahil pa man kita 75 years old, younger man o mas kurang man, pwede tang balikan so panahon na kita naging Katoliko o naging Kristiyano. Ining mga minsay sa Ebanghelyo nagsasadol sa to na kung nag-ibutay ni, kung itong pagpaurog sa malta sa buhay, pigigibot na sa kagurangnan. Sometimes, ito bagang mga gusto maglaw sa seminaryo, maglaw sa konbento, o lay missionary, kadalasan ayaw ng magulang, no? Gusto kang magurang, siyempre magtrabaho, matabangan ng pamilya. Pero, paano man kung dahil nang magpadi, dahil nang magmadre, paano na po sa pagpadagos kang simbahan? Kaya iyan ang big sabi ni Kristo, magpapadagos ang misyon ng simbahan kung ipapaurogan sa iyang binayaan na katukdoan. Kaya ini po ang but sabihin, sometimes it is painful, masakit pag iiwanan mo yung mahal mo sa buhay para pumunta ka sa seminary o konbento, o kaya yung sinasabi nilang magtatrabaho sa simbahan. Pero dahil man bagapig babayaan, sabi nga ni, kung padagos na pinagdarasal nung pumasok sa seminaryo o madre, sa konbento, di ba, higit na natutulungan spiritually,
yung kanyang pamilya. Sa kong pag-iling, kung titingnan natin ng ganon, anyway, lalo na kung pamilya marami namang anak, pwede naman ang isa doon magpadi o magmadre para at least mabawasan na yung gasto. Anyway, ang duwang side bagay ni ibig sabi ni Jesus, kung dahito da paurugon siya sa tuyang pagiging ina o ama o kaya mga aki, day po niyato siya mamimidbid na maray. Kung dahita midbid, dahita masusundan, dahita maaarog o dahita uutoban sa iyang kabutan. Kaya digdi minaabot so problema, inailing tang hadlang sa tuyang kaligayahan, sa tuyang future, tang padi daa, wala dang pera. Yung Madrid, sige sa dang pakilimos. Dahil man, ikaw man talagang pinanganak na mga mayaman, so hanggang magpari, magmadre, meron silang merong konting sintabo. Pero that's not the point. Ang point na idudulot mo sa diri mo, sa Diyos. Yan po baga ang apod kan kagurangdan sa lumang Israel, no? So pigapod niya, pinili niya ang banwa na Israel para maging priestly nation, no? Sarong nasyon na nag-o-offer need mga sakripisyo, mga atang. Sisa nag-ibokaan bago-bagang mga padi, no? Nag-o-offer kang atang para sa banal na misa, siniba pang mga sakramento. Kaya kung maputol ang tradisyon na yan, sisay pa po ang magsisimba o mimisa, kung gururang na, naglalawag sa seminaryo. As in, para po sa inyong informasyon, ako po nagtuturo sa seminaryo. As in, ngunyan, dikit na sana. Dati kang time ko, 100 ang laman kang sipi na seminaryo. Sanggatos. Tapos, ngunyan, 40. Di kito na. Gabos na yan, first year to fourth year sa philosophy. Pero ang pinagtataka ko, dahil man naubusan, itubig, pag makararigos sa baga, tapos na magkarawat, 2 beses pa nagkakarigos, umaga at hapon. Ano sa inyo, ako kitakan mahawak itubig. Pagpasakang tubig, kuryente, kasi galing sa baba. So, deep well. Pero sa awa ng Diyos na kakaraos naman yung seminary, no? Anyway, ining kapangapodan kagurangnan, nahiling ta na it's a work of all of us, no? Bako lang po sumagurang kang naglaog seminaryo, kundi, sabi nga ni Bishop, ang naglaog niya sa seminaryo, sagutin niya ng parokya ng buong Paris. Tanganing, dahil mangyari sa sarong padi na padi sa nasya kang pamilya, which is wrong. Padi ka kang Diyos. Padi ka kang bilog na kinaban, no? Kaya, kung araw kayan na nagtatabang sa bilog na parokya, siguro mas dako lang mapadi na matatabangan sa financial na aspeto, no? On the other hand, ining pagpasan kang krus, yun po iniso mga pagkakataon sa buhay na sometimes we have to take stands, no? May mga values kitang dapat paurugon. Kung minsan, araw bagangon yan, may nangyayaring rally sa Manila, no? So, puting ribbon white ribbon rally, no? Ang stand dyan, siyempre, so, katotohanan, so, karahayan kang tao, because sometimes dahil naman natatabangan because puro politics sa pinag-uusapan. Kaya sana magturol-tol na, kalimutan na yung mga corruption na yan, tangaling mapakinabangan na talaga kang bilog na
na sambayan ng Pilipino ang dapat na buhay ta, no? For many years, ano yun nakita nagitirios, kaya lang, yun na nga, minsan may nanggugulo, may destabilizer. So yan po ang, kaya po, at one point in time, kaya po, mag-decide kita, sa kanino ka ba? Sa buhay, sa kamatayan, sa katuninungan, o sa violence? Kaya, kung binibita sa Kristo, we will stand on these values. Tanganing, hanggang mamatay tayo, dala-dala ang kagurangdan. Tayo bagang sabi ni Jesus, kung niya ang kagi Kristo, ang lahat ng natouch mo sa buhay mo, halimbawa, may lay minister, may acolyte, may katekista, ito man na buhay ninda, kahit pero paano, nabibindisyonan man. Gawain bagay ito nagang mission ni Kristo ang maglingkod sa simbahan, magtukdo kang Biblia, etc., etc. Provided na wala kang iniisip na pansadiri, no? Tako minsan, nagiginaman na hanap buhay, no? Tako magayon po yan, no? Kasi na ang lahat ng nagsusuporta, in one way or the other, kang mission, kang seminaryo, kang gabos po na aspeto kang iniwan ni Jesus na pagtubod sa tuya, kung napakiganta ang Ebanghelyo, yun pang pigasabi na babalusan ni Kristo. So anyone, no, mayaman man o pobre, na naging daluyan, no, kang pag-ibig ng Diyos dahil may konti kang sakripisyong ginawa, di ba? Minsan, para maubos ang iya sa paninda mo, binigyan mo na lang ng mababang presyo. O di, konting tulong na yon duman sa pobre, no? Nakulo mga paraan, no? O, halimbawa, dating nanginginot ka pirmi sa mga nagsarakay sa jeep at ang nakalinya na, gusto mo mag-inot. Tanay yung mga senior citizen, tinrock lang mo, no? Kung nakakatimpi ka, nakakakontrol ka sa diri mo, saraw po yun na bagay na pwede tang idulot sa kalag sa purgatorio, sa mga nagtitios, anything. Basta maray nagibo, pwede ta pong ma-offer yan. So hindi lang perang ino-offer, intensyon, marahay na kamautan. Lahat po yan, pwede nating idulot sa Panginoon. You not have to go to Mass to do that, kundi kahit saan ang maray na kaisipan, pwede po yan makatulong sa mission kang simbahan. So, di ba sabi ni Jesus, nagbigay ka ng malamig na tubig sa taong nauuhaw. Yung nauuhaw na yon ay disipulo niya. Kasi tumulong, katulad nung na-mention sa first reading, ginawa ng maliit na kwarto si Eliseo, si propeta. Tangani pong makapaglingkod duman. No? So ano naman ang naging kapalit, nagkaroon kay Anakso mag-agom. Despite the fact na napakatanda na nung lalaki. Pero hindi naman po siguro nangyayari ngayon. Pero anong malay natin, no? Nangyayari naman ngayon ang mga milagro sa paagi kang mga santo. Di ba? So napabalita si Saint Acutis, no? Yung teenager na Carlo, no? Acutis. Parang marami nagtitesimonya na may mga nag-agad sa kanyang milagro, no? At naibigay naman, no? So who knows, kita na mga saralit na tao sa mga gayono na kamauotan, mga gayon na kaisipan, pwede man po baga magigitang daluyan ng grasya ng Panginoon. Na dahil malingawan ng sayang tinutugdo sa to, that kung si Jesus ang liwanag sa kinaban, kita man nagigimang liwanag kung at sa itong mga maray nagibo, nag-iilaw man, nagliliwanag man. At tayo pa ang asin kang daga. Di man karoon napakaaskad, tabaga tayo maghilang. Kundi bot sabihin, nag-preserve.
Kung ang corruption nagdi-destroy, kita na mga Kristiyano dapat nag-preserve. Anong pinapreserve ta? Ang maray na ugali. Ang honesty, ang truth, ang pagkamuot, lahat po yan, pinapreserve natin. Kung nasaan man tayo, nasa school, nasa trabaho, kung saan man po, sa politika o saan man, tayo yan po ang trabaho ng sarong nagsusunod kay Kristo. Kaya digdi sa Ebanghelyo, day po nawawawaran ang biyaya o bendisyon kung nakikiisa po kita sa iniwan na misyon o trabaho ni Jesus Christ. So we pray in this Mass para po sa maray na orderly celebration, peaceful, sa aga po sa ating Albay Cathedral for the start of the celebration of our 75th anniversary as a diocese. Umantakin mo, 75 years na pala tayo. 1959, kundi ako nagkamali, nagpuon na itugdas sa Diocese of Legazpi. Bago po iyon, member kita o under pa kita kang Cáceres. So, Archdiocese kang Naga. No? And after that, hiwa-hiwalay naman. Nagkagawa naman Diocese of Masbate, Diocese of Birac, Diocese of Sorsogon. Kuha na nga ni duman sa sarong munisipyo baga kang Cáceres o kang Naga, Camarines Sur, naginama na diocese, no? Libmanan, no? Pigapod na mga railroad towns. So, again, ito kang train, no? So, tapos, di sa diocese, nakulo na nagiging mga parokya, no? Na nagupon sa quasi-paris o maliit na parokya. Pero diyan na po nagupoon ang pagmukna kang parokya sa tabang, kang gabos na nagamakulog sa tataramon ng Diyos sa pagtubod ng Kristiyano, Katoliko, lugod kita gabos maka-contribute kahit kaunti sa pamamagitan ng pagpangadyi, sa pamamagitan ng dikit na mga magagandang gawain. Bendisyonan po kita gabos kang mahal na Diyos. Magtrindog na sa pagpayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kandaga. Kang gabos na nahihiling, asin nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Heso Kristo. Bugtong na akikan Diyos, asin namong dagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki dahil inalang, saro sa pagka-Diyos sama. Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Nagilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo. Iberhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagod sa kagadanan, asin lilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean dayang katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay. Nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba ka nama, asin kan Aki. Sabay na sinasamba, asin pinapanguraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag. Sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat ng mga gadan. Asin kabuhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, nag-aaram, kandani na pagkamot kan Diyos sa katauhan, magdulog kita sa iya, magdulot kan sa tong mga pag-arang, simbag sa lambang kagadan, kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nani nanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, utuboninda an sa indang katungdan, para sa kamurawayan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing magrarom sa satong pagtubod, asin sa satong pagkamidbid sa presensya kan Diyos, sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga obenes na nagtatalubo sa kinaaban, na panuning kariribokan, dai malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamidbidan ang tunay na kahulugan, asin katuyuhan kan buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagehelang, asin nagsasakit, mag-ako gikan sa Diyos nin mamumuto na karahayan, nagraranga presensya, asin nagkakaumay na katuninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magugma sagkod paman, sa kapahingaloan asin liwanag sa langit nun, nakahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Langit no nama, warasan sa mo ang grasya, masabotan mi, an sa mong buhay. Nagsasarig sa karahayan, kabuotan, sin kakusuganin buot, na magtabang sa saindang katikapuhan. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Pamibi ka mga tugang, tanganin ning sakoan sa indong atang, mga kumanlugod kan Diyos sa mga makakaman. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos na pakani kong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibig kami warasan nahuli kan mga banal na atang, maging maninigo sa samong mga paglingkod o ligi Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw sin dapat, matanos sin nakakaligtas, na danay sin minsan sa nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran, sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin nagihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami, arwal daw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran, taigwa kan mga enot na bunga,
kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamuya ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan kabos na Angeles, nag-uumaw kami sa imo nagkukuraho sa makayakayang selebrasyon. Pagurang nani kanang banal, borabo din kabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibig kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak ang sindugo kan sa mong kagurang nan sa Jesucristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaliban sa pasyon, nagkuanin tinapay, sin magpasalamat, binakini, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, si magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay na tipan, napapaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkakalad mo kagurangan, hindi naparetan mo. Ang pagkabuhay mo liwan, hindi napahayag. Kaya kami nagrurumdong sa iyong pagkagadan sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangdan, kaya ding tinapay ng buhay, sin kalis, sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigaw mo na magatubang, sin maglikod sa imo, at sin nakikimahirak kami na nagaarang, na kaming nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karamdam makagurangdan sa imong simbahan na kalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kay bagan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sinanggabos na klero, si Ringman, karamdama. Sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, urog na ang ginigirumdum, pinapamaybi sa misang ini, asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asin sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, San mga martires kang China, singabos na santos, na kaitupan na kapakayagaya sa imo, magkanay kong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Madugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Mo na yaon sa langit, panalong ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daganin siri sa langit. Pansa mo kakanon sa aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninungan, tanganin kaming natabangan ng sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. So, Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Hare pagilinga sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papagkani ko na siya mapatuninong, sin magkapurunyog, susog sa imong kabutan, ka na nabubuhay sin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tandaan ng katuninungan. Peace be with you. Peace. Peace.
bahin sa kagaring sa Kristo, nagsabi sa to, ang gabot sa minadayupot, sa pagtubod, sa pagtabang sa misyon, dai mawawaran ni balos. Ulit siyang kodero kan Diyos, sagpaparang ang kasalan ng kinabahan, palalan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanon kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagora. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po munang gabos. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ikay-75 taonin sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad in pagtubod. Tukduoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaito, ngunyan, asigit sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming pade, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan na may kami na banal na sakripisyo sa mga dinolot, sin pinakinabangan, buhayon kami, tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtaw kami kanbunga na nagdadanay sa God paman, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna ang gabos sa diit na mga paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Obulum Sancti Petri. Anate po niya itong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 37,868 pesos and 60 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 3,979 pesos and 70 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 10,898 pesos and 50 centavos. Siring man sa aga, Hunyo 29, mabukas po ang selebrasyon kanikay 75 taon o Diamond Jubilee kan Diocese ni Legazpi na may temang biniyayaan, inaantabayan, sinusugo. Ang selebrasyon gigibuhon sa St. Gregory the Great Cathedral sa oras na alas 4:30 nin hapon, asin magkakaigwa man po nin banal na misa, asin papal blessing. Huli kaini, dahin ang unang alas 5:30 misa digdi sa parokya. Iniimbitaran po ang gabos na makisumaros, asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Maawot mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 3,000 pesos, 2. Anonymous, 1,500. Duang anonymous, 500. Mac, 1,000. MB Store, 1,000. Roderick and Elnis Dilavin, 1,000. Sweet Ritz Fashion Bazaar, 1,000. Asset Credit and Loans Inc., 900 pesos. Diyos mabalos po. Tindog na kita sa oring pinisyon, kagurangnan mapasaindo, Asin sa saymong espiritu. di kan mga pamibi sa Nudas Tadeo, sin Maria inanin kaligtasan, kamo sa indong mal sa buhay, bendisyonan ng Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Idinulot na banal na misa, lakakit sa katurinongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.